Kardom, neli men Sami Serlika Rongpipi. Aphrangsi nelitum Golaghat Karbi Students Association mate GKSA ahin pen solangdo Karbi Anglong arat do-an aphan sitame suri suri Arnam ahirjume hang pensi ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Non kevangji Jangmi achiklo niphai 11 nelitum Angtan Karbi Students Association pen One KSA, One Vision lapen One Voice pathepi ingvaisi Guwahati arongsopi along Sudarshan Hall, Cotton University along nelitum Karbi Students Conclave pu ameipi kepadoponji aphan chesik chedang lapen arni hotponlo. Lasi do-an ave-an Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum laso ameipi mesen pen kepachunponji aphansi nanglitum nelitum aphan Arnam along pen hirjume nanghangpiponpo pusi ningthelo. I, on behalf of Golaghat Karbi Students Association, fully pledge to work for the same motto, to be united as one unit with same motto. Thereupon, I also like to extend my humble request to all the people of our Karbi Anglong to pray to the Almighty for the fruitful accomplishment of the foretold event with grace and no obstacle. Kardom.